Koht ieias, Koht limpoak, Koht mour, Koht sansal, Koht lingan oh au, oh Maing Koht, dahme sansal, iei kisehn sapwellimatail ong peneinei, peneinei mwahngih, peneinei ketin, sapwellimatail souleng de tohndoadoahk, ih mwahngih. Maing Koht Sahm, ketikihong marain, sapwellimatail mahsen pahn kaun, peki kaweid en Ngehn Sarawi, pwehn kak kaweid sang pahn uhdahn kiht kaun, mie marain, oh pwungkin pwehn sapwellimatail koasoandi, Maing Koht Sahm, kalahngan, Koht Sahm, Koht Nah, Koht Ngehn Sarawi. Amen. Ansou kiset, ansoun kaweid, mahsen, I pahn pekihda ong pwurehng. Pwurehng leta, ire ieu nan sapwellimatail Pwuhk Sarawi, iei kaimwiseklahn pwuhk nan Kadehde Pak oh Kadehde Mering. Iei me sansal nan Kaudiahl irelaud 14, iretikitik 13. Kaudiahl irelaud 14, iretikitik 13. I pahn patohwan wadekohng kitail me mahsanih, mwuri, ni ah pwurehngada ngihl ehu sang nanleng me mahsanih, Ntingihdi met, meid pai me mehla akan, me mehlahr sang met kohla, nan ar doadoahk ong Kauno. Iei Ngehn Sarawi ahpw mahsanih, e kommoaldihsangehr doadoahk apwal akan, pwehki ar kin wa kohla wahn ar doadoahk en Koht. Kauno en ketin sapwellimaniki ire wet me I patohwan wadekehr. Mwein I pahn patohda. Mwohn ei pahn doula, I tungoal sakaradahn wahu oh kaping, rahn mwahu en ei mwomwen ong sapwellimatail President and CE, Senior Pastor en Mwomwohdiso en Lepelle nan Kolonia Town. Wauneki wahnpoaron kan, e sansal, wahnpoaron silimen sang Mwomwohdiso en Presba, wahnpoaron Albert Roby, wahnpoaron Bruce Enikar, wahnpoaron Yonda Lini, oh riei kan oh iangahki patohwan Persi. Pil wauneki kumwail mwahnakapw akan, oh pil iangahki lih akan, nohno kan, peinakapw akan, me patehng sapwellimatail ketidi wet pwehn iang kasalehda limpoak, pahtou, mwuledek ong wahnpoaron sapwellime kan oh iangahki peneinei me sansal mwohtail soutik en rahnwet. Ahi tungoal rahn mwahu ong iangatail wahnpoaron Eliezer Rosbel oh ah werek ketperen, Oh irail kan me I sohte wehwehki, oh pil kasamwohdo wahnpoaron Wilson Elkenberger, sapwellimatail President Kapw, de Chairman en Wahnpoaron en Pohnpei sangete nan wehin Amerika, leledo kapingahro. Oh iangahki aworek, sansal. Maing ko, nin duwen dahme I patohwan wadek ong kitail, e kasalehiong kitail ngihl ehu oh pil Ngehn Sarawi. Kumwail mwahngih, ngihl wet iei me sansal nan rongamwahu en Sohn. Oh pil iangahki kisin likou me wahnpoaron Sohn pein ih kin wiahda. Sohn keieu, keriau, kisin, oh kapatahieng Kaudiahl. Kumwail mwahngih, nan kadehde kapw, ih aramas riemen me ntingihada pwuhk tohto nan sapwellimatail Pwuhk Sarawi. Iei me keieu iei wahnpoaron Pohl, oh keriau iei wahnpoaron Sohn. Pwehki e ntingihda pwuken Sohn rongamwahu, kapatahieng keieu, keriau, kesiluh en Sohn, oh kaimwisekla Kaudiahl. Maing ko, mwahnakapw menet, e wia mwahnakapw lohpwuo nan ansou me Krais ketin ieias. Ih pil emen mwahnakapw me kin keieu kesempwal. Kauno Krais ketin kesempwalki mwahnakapw menet. Ansou tohto me Krais pahn wia mwekid kei me kesempwal, e pahn kin luke mwahnakapw menet. Ma I sohte patohwan sapwungala, ih emen mwahnakapw de emen aramas me patehng lih akan, lih kommwad akan, re kak kesikesihnen de kilang de mahsanih dahme wiawiong Krais ni ansou me lohpwuo. Iei Sohn. Sohn ntingihda rongamwahu ehu, iei rongamwahu en Sohn. Oh pwuhk siluh, keieu, keriau, kesiluh en Sohn, oh kaimwisekla Kaudiahl. Oh ih Kaudiahl me ahi tungoal sawas patohda sang ie. I pahn pil pwurehng wadek. Mwuri I ahpw rongada ngihl ehu sang nanleng me mahsanih, Ntingihdi met, meid pai me mehla akan, me mehla sang met kohla nan ar doadoahk en Kauno. Oh kaimwisekla, iei, Ngehn Sarawi ahpw mahsanih, Re kommoaldihsangehr doadoahk apwal akan, pwehki ar kin wa kohla wahn ar doadoahk ong Koht. Kauno en ketin kapaiada sapwellime mahsen nin duwen dahme I patohwan wadekohng kitail soutik en rahn. Maing ko, ngihl ehu me peido sang nanleng, ih ngihl wet me Sohn padapadahngki. Ngihl ehu weriwer nan sapwtehn, kainenehla ahl akan, wiahda songosong en mwekid kei me pahn konehng en kak kasalehng kitail duwen Kauno ah ngidingid oh men kitail en dadaur dahme konehng oh dahme mwahu nan ieias wet. Oh kaimwisekla Ngehn Sarawi. Dahme Ngehn Sarawi mahsanih? Ngehn Sarawi ahpw mahsanih, Re kommoaldihsangehr doadoahk apwal akan, pwehki ar kin wa kohla wahn ar doadoahk ong Kauno. Maing ko, nan Sohp kasalehng kitail me aramas akan kohdo, sohte mehkot re wahdo. Oh aramas akan me re pahn pwurala rehn Kauno, pil sohte mehkot. Eri ih ire wet me kasalehng kitail, a dahme re pahn kak wahlahng Kauno. Nin duwen dahme Ngehn Sarawi kasalehng kitail me wahn arail doadoahk mwahu. Ihte, ma komw pahn, ma mie ansou me ke kak lokaia millionaire men de ihs me ke pwehpwe nan sampah de nan Pohnpei, mie mehkot ke pahn wahda kohla nanleng? Sohte, maing ko. Pwehki aramas sohte mehkot re wahdohng sampah, oh pil sohte mehkot re pahn wahlahng Kauno. Nin duwen dahme sapwellimatail Pwuhk Sarawi kasalehng kitail. Iei me Ngehn Sarawi kasalehng kitail me wahn arail doadoahk mwahu te. Maing ko, ma kitail katamando lih menet, lih kesempwal menet. Ni ansou me e iang ohl menet, ni ansou me ohl menet mwahnakapw, Ni ansou me liho pil peinakapw, arail doadoahk pene songosong en doadoahk me re wia. Ohl menet wia public servant men, ni ah wia Speaker de Congress, tepin Congress nan Saipan, pil leledohng Pohnpei. Oh pil soangen pwukat tohto ie me soangen ngehi tikitik menet I sohte kak wadekada. Dahme kahrehda doadoahk pwukat kak pweida? Pwehki lih kesempwal nan pwukat doadoahk oh mwohn. Ih lih me wia kilahsen irongi. Ma mie kalahngan sehd sohte mwahu, nohn mwahu, nektail de soahng kan, a liho me pahn kak. Ahpw ni kaweid tohto, nin duwen dahme sansalong kitail, lepelepen luhs nan peneinei, ahpw Kauno inenen kupwur perenki pwehki e pahn kasamwo lih menet, pwehki sang ni ah pwukat doadoahk nan peneinei, kisin peneinei, lepelahn peneinei nan mwomwohdiso, me mwuledek maing ko. Nin duwen dahme Ngehn Sarawi kasalehiong kitail. Ngehn Sarawi mahsanih, re kommoaldihsangehr doadoahk apwal akan, pwehki ar kin wa kohla, wahn ar doadoahk ong Koht. Ihte me re pahn ketki, ihte me re pahn wa kohlahng Koht, iei wahn arail doadoahk. Kitail kasik oh koapworopworki mehlel me Marina Henry wahr doadoahk, wahn doadoahk mwahu me e sapwellimaniki nan mwomwohdiso, nan wehi, nan government, de wasa kan me lih menet iang kasukuhlihada serihn omw ne depe lel ansou me e retire sang sukuhl. Maing Wahnpoaron Petuel Henry, passing away of the senior Marina Henry sohte me kasik. Ong kiht ko me iang patehng summit Rahn Sarawi samwalahro, se sohte kilang me mie mehkot me lih menet sapwellimaniki soangen kahpwal de luhmwuhmw me e sapwellimaniki ansou. Ihte, ansou me wie kupwur en SNK wiawi Sokehs-pah, se ahpw rongada lepelepen pahtou oh nsensuwed me se tungoalenki nan wie kupwur en SNK, lopidi en SNK rahnwet. Kauno en ketin ieiang ih nan seiloak soupwur wet, oh Kauno pahn ketin kasamwo ih nan wasa ehu me sohte wasa ehu nan sampah e pahn kak rasehng uwen lingan oh kaselel oh mour poatopoat. Iei me Sohn, kupwurehng Sohn ire 3, iretikitik 16, e mahsanih pwe iei uwen Koht a ketin loalloale sampah, me a ketikihdohki sapwellime Ieros, pwe koaros me pwosonla ih en dehr salongala, a en ahneki mour soutuk. Maing ko, ih uwen tikitik me I kak wilian iengei Wahnpoaron Albert Roby, Bruce Enikar, oh Yonder, oh iangahki riat Nika, ong ni kaudok mwotomwot me se pahkihong peneinei tikitik, sapwellimen Wahnpoaron Petuel Henry peneinei tikitik, oh iangahki seri ko, oh peneinei me lap me sansal ong kitail. Kalahngan en koarusie. Kalahngan en kaweid mahsen sang Sarawi. Wen Susan pahn pekihda. kitail oh Sises me mahsanih, Samat, Mwohn ah pahn program, Samatail Senior Pastor de William, mwomwohd wet out of record, me sohte pahn nting nan mehkot, ahpw duwen dahme wiawi rahn sarawi. Mie ansou kis me ahi salongala oh meeting oh iamdekida rehn, ia wasa kohla ia. Me ih oh senior Coffee oh Tongale, Lawan, nda, dahme paiamwahu rahn. Ih soahng Lawan me aramas kin inenen anahne me, eri ih inou me, inoukihong ahi pwoud me, ma I men samete de meeting lap, ahi pahn kohla wahdo ehu lokonen Pilawan mwekid ken wahda. Riamweikiong ansou me pidolong nan wasahn pwukoa, ni kan seredier, ia Pilawan. Eri ih me se patohwan wahda. Uhdahn se oh kapinga Pilawan wet, ansou me se kin seiloakada mwekid ong pwehki ren government, school, oh pil mwomwohdiso. Ih soangen Pilawan me sohte kak manokehla. Kalahngan ong senior, ong ni kasoumwahu, oh soahng kan me, sein lih menet, kesempwal, wia mwomwohdiso, wia peneinei, oh kompoakepahi kan nan Department en Education, oh pil nan sounpadahk. Eri ansou wet I pahn mweidohng peneinei, ma mie mehkot. Senior Pastor oh Mrs. Sam Kapindao, Chairman en Wahnpoaron, Mrs. Emen Wahnpoaron sang nan Atlantic, mie nohno oh sounkaweid, oh Mrs. Sounkaweid, emen nohno, ih oh, ih met me.